poważny problem. To można przyrównać do tego 2 walizki paliwa. 2 kanistry nosimy na co dzień wszędzie po schodach. Mirosław Szumski waży 118 kg. Kiedy lekarze zdiagnozowali u niego cukrzycę, zdecydował się na farmakologiczne leczenie otyłości. Trzeba poniżej zejść może 80 parę. Ponad połowa mieszkańców Gorzowa Wielkopolskiego cierpi na nadwagę lub otyłość. To jeden z najwyższych wskaźników w kraju. No widać trochę na ulicach. Po młodzieży to niestety widać. W czołówce zestawienia znalazły się też Olsztyn i Białystok. Najkorzystniej wypadli mieszkańcy Poznania, Krakowa i Wrocławia. To dane z ostatniego półrocza. Katastrofa. Tak bym to określił. Jak pokazują badania, Polacy wciąż postrzegają otyłość jako defekt kosmetyczny albo słabość charakteru. To prowadzi do stygmatyzacji, ale też opóźnia diagnozę i leczenie. 200, dokładnie 67 powikłań daje sama otyłość. Także można sobie wyobrazić, jakie to robi spustoszenie w organizmie. W całej Polsce z nadmierną masą ciała zmaga się co 4. osoba.